It has been a long and arduous journey for Christianity to leave its footprints in the village. Jeju yimbang nung, Riyongsanger putu aliba mapang nung, aser iba mapang nungji, nüburtem süngdong külema liasü yimer ajak, yimdaki ainer maidaktsüba mapang ka nung, Kutula shiba lir, pa ozü yimdaki aru, aser pa aru külen pai nüngshi yimdong achiru, aser nüngshi yimdong aser kinungtsü nati mapang tatsüka Yisu yimsüji agizük, saka kinunger aser yimertemi rishikangshiba ajanga, tenati iba yimsüji toktsü. O, temba. Ahai. Ya, cousin yong, konga nunga ya. Niyong tahin ka wali ya. Nüngshi yimdong, ki konga li. Ha? Nüngshi yimdong, ki konga li. Ya, cousin yong ang, metettsüba o ya. Konga nunga wang ya, ainok aorbo memesüka do ya. Nüngshi yimdong, ki. Nebu tenüng teshia manga far do ni ba ya. Cousin nung taka asünang. Wa, kinu wa li. Ya, ma li. Ni par tsür. Yimshong mern. Kobo za ni leo zema za. Kidang ani kati ne? Wa, oda nemulunga ji. Ong. Nemulunga. Atongma. Ala. Ong. Ni, tsüdang ishika züka jemdaktsüdi. Ya, lenmang talanga o lia züzü na. Tsü ha jemang no. Ai. Na süba, kuzao. Ni, Kutula, Impur nungi, Yisu Khrista osang tajung ashitsü aruadi. Yisu, Yisu ta bazü, kobo nunger lidang to akan jembi ang pulang koda ya. Nia kangkala, iba ozü, iba tenüngsa tashi anga fugu. Kuzang na zü na. Azü kuzü. Nena tidang Yisu dak amangra, nena moatsütsü, yimji yimjung nung alitsü, aser nena kotaki aotsü. Azüru, chungul yamai ru tang pa ya fuba zü. Aoji. Chungul yamai angaru, tama nen nübu nunger iba züngan jembi anga fulang do. Tazü nibo pa ya zü afudang zü temulung bia komang ka hatoktsü. Hai. Oda na ongla amangji. Aiji, nai mulungla bangla oda amanglaba. Ni nena atema sarasademtsüdi. Yihova Tsüngremi tenati amangba nung tashi taotsü yariangma. Amen. Tang asenok aotsüba ki ya, otsüla shilutsülar ki lir. Aser la ya, yimsü agizüker, yimsüng mener jala asembula lir. Anungji asenok lar ki dang odirong. Otsü, lir mali. Ner dang arur ya otsü. Chonga dang südi. Parnok lama he yimsü agizükdang na. Kanga dang kimtema okonga pakija. Okonga aoba. Ano de yimre tamanger ya yimsü balaka dang yangi mali minja ta naji. Kümli ta ajung, taremzüka ali. Ali yimer merishunga kutsü kutsü hanga dang aremzüka aoba. Alibo na, sentong hidang ano ta, tanyi dang aolibo asünga mangang oda ongko ta zü, aja oda maoa koba. Mejembiyonga ojanga ta ali, ta rishikang ya agizüka ji. The beginnings of Christianity in this village were very humble. It was Reverend E. W. Clark who brought the gospel to the Naga Hills. But it was an Assamese evangelist, Gotola Brown, who first brought the word to Chuchuyimbang. Küm 150 ka shi tejaklen United States of America nungi Doctor Clark aser tebutsüna külemi iba Sibsagar lima aru, aser yang nungjagi Impur ya to, aser yang nungjagi Chuchuyimbang limai parnoki osang tajung bener to. Anungji teti kodang Sibsagar tong, teti Gotola Patel ni asü aser tenati Chuchu limai Khrista osang tajungji bener aru. Iba ya Doctor Clark aser tebutsü tena ya mezüngbuba missionary aruba. Pa ya Kotola Assamese nunger. Sübongmeren aser Kotola tena agi Dr. Clark aser tebutsü tena ya asen Ao limai anir atur. Dr. Clark aser tebutsü tenaji tama mulung kimong yimdaki atur. Iba mapang nung mulung kimong nungerji iba ama tia nung ya liasü. Another evangelist, Tsükti Tuba, sent by Reverend Clark to Chuchuyimbang, was instrumental in helping Imsungmeren and his wife, Benang Sangla, keep their faith alive. He would walk down from Impur, the mission center, every Sunday to preach to the couple. Kabo, ano nabo ni shir atuba ru mapa, aibelen na yaka rua ya Dimapur mapa tuta ba ru aona. Ado, yasünga Canada jembili nungdang, kinunger mapai doktet. Aotsüla küma ado ado. Canada oda yangi nai yongsaksaka toktsüba ama ado, kaka kaka saktoka aoba. Ya shi tahi saktokogo ya. Shanga kinunger koda maha. Azü aotsü ha kamaji. Takazü oda. Tani nunga ya sang nunga ya tenzüka lianu oda meranga. Aibelem ma aotsü meranglaba. Aido ya, ashidakang, joko da ma mai nenaji meranga bensha inyakang ma no. Lenmang talangka tuja, sarasademer bilaji. Ni sarasademdi. Tsüngremi na aser ni shinshia alitang naka liangma. Amen. Ya ozü arogo library lir, aser iba library nung ya ozü arogo tenzükba otsü tejangja yangi zülua aika angutsü aser iba den külemi arogo nung nüngdakba kakettem, Christian taküm otsü kaket tajunga iba library nung angutsü. Anungji ni tang kaket ka agizüka nenok dang sayudi saka yangi iba library nungi otsü, arogo tenzükba otsü tejangja aikabo malitsü saka küm 25 sia aor külen aser küm 50 arur külen yangji otsü kar angutsü. Anungji ni asenok den ibaji kar asenok den lemsateptsü. Iba kaket nung aliba ya Impur nungi yalogi, küm 1913 FIFA 16 nü Reverend P. Longwell-i ozü arogo nung baptizüba tenüngtem yangi record nung yua lir. Longer Senla, Matsüngba, Temjenyangla, Longer Kaba, Nuken Kala, Marnüken, Jungpung Repla, Lanu Kaba, Süpuchila, Yimujungla, Akamungla, Lunenyangba, Züngdanglemla, Longer Mungba, Jungshikokla, Marnüken, Nüngsanglila, Lulentushi. Oi, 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 itsükchi nungba. Tebur, langzüka lia züzü ma zü. O, ona mai hizü ha, zünunga armjadi. Alaka pongba to ya kena. Amzi ilama pongba ongba le ai. Zükba shipla hipji züma zü. Zünung aremer. Küm 1932 küm, tamanger aser Dimapur na amongtsümong asoshi mopotep tulu adok, aser iba o agütsü asoshi Mokokchung town nung aliba SDO Hadden dangi iba ken oji bena ai. Saka Haddeni iba ken oji Dimapur metenja, parnoki yimdak nungi aridoktsü asoshi temzüng agütsü nung, tamangertemi yangji aliba tenem sangpang tongongji yim akümtsü asoshi Parnoki iba jagi ao. Tanaben Doctor Clark aluagi Impur nungi Eastwood Haden den jembiteper külen parnok tamangertemji yimtsüng telung nung alitsü asoshi temelaba yimtenem agüja, tanü tashi parnok tamangertem kecha moi tanü tashi iba nungi lia tenzükba otsü lir. Parnok tamangertem, Dimapurtemi parnok yimdak nung aishiang ta artsü, joko yimyong yimbo dang asüngdangogo, Shangpang dongtsü ami azüzü mulunga mamulunger. Ai, mulungla bang joko, züli arem tembang to iba kisüji ta bilemer to. Ama bilemer. Nangzüka tokoli mepshizü mazü joko. Parnoki ashiba amaji ainoka odigo, aser mapaji inyaklaba. Ado ya janga toko nung ya. Ala yuaji ni. Ayamu yuaji. Ala cho. Cho. Miya kadang anak sebo no. Yur bungo. The believers in the village had to face a lot of hardships. They were taxed on various occasions and forced to take part in all the rituals of the non-believers. It was not an easy journey, but the Christians persevered. All through the next few decades of war and turmoil, the number of believers kept growing in Chuchuimbang. It was in 1970 that the spirit of revival was spreading through the Naga Hills. Asen arogo nung revival kodang aru aser tatalokba koma liasü, aser yimer jenjang koba tashi ka nung liasü, nai kar ashitsü aoka süng. Aji oda ni tatsüki shilaba. Asenok arogoji odang tamangba yimyaji ano Tsüngrem tejangja memetet liasü. Saka yimlangen sarasademer telok ka adok. Aser item sarasademer telokji ta liyonga odang revival ji onoki ya kizük onok nisung pungu lur, nisung aika pangka tabangkabo. Saka parnoki yakta dang angatet. Revival aser yimdak aliba mapangji mamangertem, Dimapurtema liasü na? Idangji kibong ka dang liasü. Kibong ka dang liasü. Ajak tamanger dang liasü. Ajak tamanger dang liasü, saka tamangbo amang, tejangjaji mangatet liasü. Saka kodang revival aru, idangji nisung ajaki Tsüngremji tejangja angatet. Iba kibong ya, tsübur, Yimsüngmern, mezüng amanger külen aliba kibong lir. Aser iba kibong ya, GB Imkongliba inyakatsüba mezüngbuba sentepki asüba kibong lir. Aser iba kibong jagi meperi nung, nütsüngji aika dang aküm nung, yangi kibong ana akisem, aser iba kibongji jami aser pungu na kibong liasü. Aser tena parasem combine meyokteper külen, tenlaki tuluka ser külen yangjisa külema aru. Iba kibong ya, tsübur Imkongliba, Yimsüng JB aser jami pungu na li nung aliba tenlaki tua meperi nung, nüburtem aika dang aküm nung yangi ano tali olushia tenlaki tajungtiba nung yangi ser yangi sa külema aru. Yimtsüng nung tamangerji kanga dang aika aküm nung sentepki tasembububa asütsüsa aküm, aser ibaji tang koba community hall süa lir, yangji sentepki tuluka aser, aser iba liji pungu aser lemturtemi tenla agütsü. Aser iba sülen mapang küm ishika lir külen yangi koba tenlaki süa lir, iba ya küm 11 nung süzük, küm 1982 nung iba ya irnem, aser iba liba ya Sembu aser Yimsüng na kibong lir. Aser tanü iba jaka nung amangba purtemi kanga dang temoatsü ngua külemdaki. With the tradition of oral storytelling, there are no written records of how Christianity made its foray into Chuchuimbang. But the villagers keep account of their history through the legacy of the pastors that served here. The church has grown in leaps and bounds over the last 100 years. And as the Christian community increased, the children and youth ministries grew alongside it. Christian Education Department nung ya, yangi child sendaka lir, aser Sunday school a lir ya, anaji Christian Education ta dang ajar ji na, ta aser child ji asenok devotional aliba mapang nung ya dang, tsürabur den külemi, timing jibo kasa dang saka parnok dang sür nungji tesayur pezü lir ka den, aser parnoki sayur, aser Sunday school ji beginner 1 nungi senior tashi lir, aser iba ji college, odang BU first year, second year tashi arur aji, tesayurtem 15 ni. Aser Sunday school child nungji pezü ta lir aji onok naji tesayurtem. Christian education ji aliba ajanga, kanga dang arogo nung kanga dang tajangzük. Aser ni amanger, tanü asenok alima nung, arogo, yimten nung inyaker majung na, odang alima ajunga nung aji, item ya shitak asenoki sayutetra. Asenok alima ya meyanglushiang malitsü ta aji ni kü tamang. Aser sarasadembaji ni ibaji. Aser parnok ajanga kena anogobo ano asen arogo ya tang küm 100 ajungba centenary sentong dang nung yagi ano tajungtibang aji parnok ajanga asen arogo ya benarutsütsü ta asüba kü tamanga aji. Odang yangi youth director duty temji lanurtem aika dang lir, ta aser parnok kidangi wagi, odang kibok sema, ano sayu sengyu, ano counseling nüngdakertem ibo aji odang anytime tiken parnoki arutsü akok. Aikabo marur, saka dang kar kar arubaji, parnok like, parents problem, tsüraburtem ajanga odang parnok ano lokti nung karbo forward mesütetba itemji lir, ta aser ba ano talisa odang profession choose asütsü mashiba ji odang kechi koda choose asütsü. Koba lenmang ya ono shidak asütsü ta yamala ji dang kar asüngdanger ta sa aser ji. Saka 1-2 years jibo aji odang youth den inyaktsüba ji metet pelateptsü nüngdaker, parnok denji metet talitsü nüngdaker, ta asüba jagi odang kanga attachment problem na, iba indang jang lir. The women's wing, being one of the most important organs of the church, was started in 1913. It has always been a great force in bringing about reformations in the church. Wa bendang. Wa. Ya, irangerbo, par mung munguli, ani wa asemni lili. Pezüni koba nang tetsür shintepba agi lir har ta ya. Ta azü ainoka tetsür shinteptsü tenzükta ta jembitepi awa ya. Wa, azü tajung aru. Ala joko Nokinga lao, Nokjoyang lao, Mayangtemla nunger, ano, parnok metemertem tuta külemi ainok metemertem ajak to jatepa. Ai, tuya. Shinteptsü tenzüklaba. Aiji. Nai toma jatena liang, ali miakar jaji. Hai. Wa Nokjo. Hao, koma. Kena mado. Mayao. Hao ni. Ao ma, kena. Nokwi kala, ao ni. Nokwi kala, ao na e. Koma ka. Ajak pula, menang jung ni. Tangar bo, par mung mung lia, niko asem ni lili pezüni buba jagi. Tetsür shintepba kio ya. Takazü ahinoka, tetsür shinteptsü tenzükta ta, jatepra angko ta, anap ya. Akum ha kira. Tetsür shinteptsü, oda, tetsürtemtsü shinteptsü, alibo ken ka tena, ai sharema ta lia shongfürji. Ala ahinoka, oda tanem nai tenzükta oma. Ni tanem nai shinteptsü tenzükji ni. Kibur tsüngda medanela tesüngzü tulu angu. Koda kechi pala pokertem moatsü. Anüngdang metesüngzüklir ama nungba leleniba. Tanü onok ya, joko centenary atema, onok yimer ka amunger. Tasünung iba jaka ya hi, onok centenary tenüng nung monolith aji nokdaktsüba aji. Aser tanü iba lenmang ya hi, onok ibaba ya, joko yim main road ta ya. Tasüba jagi iba nung ya yimrek ta amunger aji. Ta onok deacon board aserbo arogotsür tenzükla, onok külemi senteper, onok ibaba ya meraka ta yimreka amunger aji. Tasü ano, nenok kechi kechi activity lir matong tashi centenary? Onok centenary matong tashi activities odang aji joko main ji, onok yimrektsü. Ta aserbo odang aji ajunga nung toilet, aserbo urinal, item ajakji aji asütsü. Ta aserbo odang aji gari ya kanga dang jam asü yanglu naji. Tasünung onok item ajakji joko oa nung ya dang yanglutsü. Ta aserbo odang temeket ki merüktsü. Ta aserbo ano arogo, onok arogo semdangtsüba lir. Item ya aotsü saka mainly joko onok benjong atemaji onok ki tulu na hall tulu asü yangluji. Item hall asü atemaji onok tenzüker nübu aserbo yimer ajak nübuji onok aji tsüka mangtsüba lir. Nenok deacon board nung ya taser arogotsür nenok ya nisung koi? Onokji deacon board nungji full time tenet lir. Ta aserbo deacon ji tenet lir. Ta aji onok iba dangji deacon board ta ajar. Ta aser deacon board ji onok odang aji joko arogo decision ajunga, arogo inyaktsü ajunga ji onok deacon board decision nung ajak inyaker. Tasünung centenary mapa ya onok main place aji deacon board dang asür. Ta aser idakji arogotsür tenzükla lir. Ta nung arogotsür tenzükla ji parnok nisung 13 lir aji. Aji tesa lo ani aji. Ta onokji yamaji lir. Ta parnok ya kibong nung tetsü mai deacon board supporter ji parnok aji. Even though the preparations for the Jubilee are on a grand scale, the villagers of Chuchuyimbang never forget their humble past. The first ever Christmas celebration that took place is remembered with great reverence. Wa bendang. Wa ko. Onok yashi yakani to, ahin tamang aru ahin pezü ka nungba ya luba, tembar arba hiwang to achura, parnokbo alu tsüli asükba benyong ka mungar ta. Iba zü munga achur. Ozü yimdak taruba nungbo iba ya amungjang na tua hawang monu, na fuli atoji. Shidak atoji ma, pa jembiba mazü. Pa zü atoji ta la. Akla kena yang bunga, na to medemertem. Shungoji, azü atula temado. Nibo tsüka yamazü luli, jembili atoba zü chungi ta aforji ni. Kodang atoji dang, ainoka, mapangzü külemi shinteptsüba. Mapangzü ka ta adak teta litsüba ro. Temba Yimsung. Oho. Sunga lia jiru ya. Sunga lia ko ya. Ya, ana jembir shinba mado. Joko alu jima ta nemerji. Benjong amungta temado. Jembidiba toru ya. Azü tang, tamang arem jadena ni azü jembia. Tang alu tsüma le joko iba benjong dang yong ya amungtsüba atarba. Ai, na shida, jembia kena aji. Oh, kena. Kena, ahin tamang arem. Ongu tajung tebu atanung angogo. Takazü yagi benjongtsü kilaba. Amushushu laba. Takazü, ang ya tepita. Amushu hüzü la ninoki tepita. Asenoki bilema aliba ama, ongu tajung ka ngua kena, aji amushusua chiyongteba benjong temogo, ta aji anok külemi ken ka tena shia remeli senshidi. Onok yangi lung azünga ba ya nungi ngua litsü. Aji onok akidang tsürabur otsüla obula mapang nung tekolak akidaba aru. Ta sür onoka yimya kanga dang noking keter yim asü. Ta iba jagi onok ya aika tanger yim agia lir, parnok ya yamaji onoka aji oda kanati agia lir. Ta odang aji tatok bushiba yimjung yanglubaji makidang mapang talangka bushi aru, saka minyaktsü dang aruba centenary tenüng nung onoki ibaji inyakraji. Ta sür taoba küm pezü tejaklen Longmisa dena onok yimjung yanglugo, ta sür onok kangtsüng dena yanglugo, ta sür onok kar dena yanglugo aji. Ta item yimjung yangluba tamaitsü langkabo significant kaba ayutsülar iba lung ya azünga aji. Ta odang aji ibaji ajanga onok temulung sangwa yimjung lapogo onok centenary amungba lir. With preparations going at full steam, the people of Chuchuyimbang have their hands full for the upcoming centenary celebrations. The Spirit of God descended upon them in 1809, and for 100 years they grew in the love and grace of the Almighty. The hope now is for the people of this village to continue the legacy of its past and carry forward the name of Chuchuyimbang.